Непэрэмкӏэ къышъуфэсӏотэт адыгэ кӏэлэхъу цӏыкӏу горэм итхыдэжъ. Адыгэ хэку дахэм зы кое цӏыкӏу горэм унэгъо дахэ горэ дэсыгъ, зэкӏасэхэу зэхэӏожьхэу. Яян, яят, япшъашъэ пшӏыкӏуй ыныбжьэу, якӏэлэхъу цӏыкӏу плӏы ыныбжьэу. Япшъашъэ пшъэшъэ дэхэ шъыпкъэу щытыгъ, ӏорышӏэу, хъупхъэу, янэ ригъусэу, нэпенэу зэдэӏэпыӏэжьхэу, зэдэгущыӏэхэу зэгъусагъэх. Якӏэлэхъу цӏыкӏу хъупхъэ цӏыкӏоу, мэгушӏо зэпытэу егъэтхэжьхэу щытыгъ. Нэпенэу рэджэгоу къичъыхьэу щагум дэтэу, хыгъунэм мачъэмэ къэчъэжьэу ӏутыщтыгъ. Нан, еплъ къэсгъотыгъэ! Нан, хым сыхэхьана? Нан, шъукъакӏо, шъукъыздэӏэпыӏ! Сишыпхъу дах, къакӏо! Сыкъэубыт, сыкъэубыт, къэслъэжь! Ыӏоу джащтэу рэджэгоу ӏутыщтыгъ. Яятэ мафэ къэс мэзым хахьэри шхын къафихьыщтыгъ. Е мэзыпчэн, тхьакӏумэкӏахь, игъотырэ къафихьыри щэджагъом зэдашӏыри зэдашхэхыщтыгъ. Зы мафэ горэм пчэдыжьым пшъашъэмрэ янэрэ щэ фабэрэ хьалыжъорэ яшхыхэу пчъэӏум ӏусых. Кӏэлэхъу цӏыкӏур хыгъунэм мэджэгу ӏут. Къэджагъ: Нан, нан, еплъ зыгорэ къакӏо, сӏусӏэжъыфэу уегъэщтэт, хым тэт, къытэблагъэ къакӏо лъэу ар еӏо. Янэрэ пшъашъэмрэ заплъэхэм ялъэгъурэ яшӏагъэп. Айнэсфэрэ унэм икӏыбгий мэхъэфэхэр къыӏухэу яублагъ. Мачъэхи зеплъыхэм цӏыф ӏатэ адыгэхэр зэхэтхи къакӏох, лӏыжъи, шъузи, кӏэлэцӏыкӏухэри зышӏурэ пшъыгъэхэу къэлъагъох, яджанэхэри мэкӏэтхъэжьыгъэх, мыщтагъэхэу къэлъагъох, мэлакӏэ малӏэхэу, цӏыф алӏэралӏэхэу. Янэжъ ядэжьы мачъи ариӏуагъ: Лъэу рэхъугъэ, лъэу рэхъугъэ, лъэу къышъукӏышъыгъэ ыӏуагъ. Лӏыжъ цӏыкӏу горэ къахэкӏи лӏыгъэкӏэ къэгущыӏэжьи ыӏуагъ: А сипшъэшъэ дах ыӏуагъ. Тикои яубэтагъ ыӏуагъ. Тыкъыдрафыгъ ыӏуагъ. Зи къагъэнагъэп. Тиунэхэри ягъэстыгъэх, тикӏэлэ бэхьалэхэри яукӏыгъэх, ягъэкӏодыгъэх. Тэры къэнэжьыгъэ ныӏэп ыӏуагъ. Тыздэкӏон щыӏэп ыӏуагъ. Такӏыбы дэтхи къакӏох. Хэт апэкӏэ ӏут, ежьхэр такӏыбы дэтых. Тэдэ тыкӏот ыӏуагъ. Янэ къэщтагъ зышӏу. Яунэ мэчъэжьыгъ, илъэдэжьыгъ, зечъыхьэ ышӏэти ышӏэрэп. Итӏуанэкӏэ псырэ шхынрэ къафишти, япэ дэдэу къаджагъ. Псэумкӏи къакӏо, сиунэ шъукъакӏу ыӏуи, щагум къыдигъахьэхи, мэшӏофэ къафишӏи, псэури къигъэтӏысхи, цӏыкӏу-цӏыкӏоу тӏэкӏу яшхыгъ. Зышӏу ягу хэкӏы, ращтэх, шъэфых. Яшӏэтэ яшӏэрэп, лъэурэхъутэ яшӏэрэп. Иныкъом иӏорэ тшӏэжьын щыӏэп. Илъэсы е илъэсыпшӏэ тазэуагъ. Тыкъагъапщэ, ежьхэр нахь борэхъух. Зыгори тиӏэщэп, тиӏагъэ котэри яхьагъ, тикӏуакӏэ котэри яухыгъ. Тикӏыжьын фаем хэгъэгум тырагъэстэп еӏо. Иныкъом иӏорэ тикӏыжьытэп тэ тыфаеджэ, фаемэ тарэукӏ, зыфае ярэшӏ тикӏытэп. Тихэгъэгу къалъэтынэтэп, къафитынэтэп, тэтый, тэтый, яӏо. Ащ нэсфэрэ ахъчамэ къэсэу зеублэм, яяти шым тесэу къэчъэжьыгъ, рыпшъэу, рэмыфэпщэишъоу иӏуагъ, къэсых, къэсых иӏуагъ, къафых иӏуагъ дахэ адыгэхэр бурэхъухэу, тшӏэн щыӏэп, теджэжьын фай еӏо. Тэдэ рычъэжьтых, хыр ары ныӏэп ӏутщэу тэхьажьынэу. Ащ нэсфэрэ кӏэлэхъу цӏыкӏоу яхэкӏи шъэф-шъэфэу хыгъунэм рэкӏуагъ. Илъэгъугъ ӏэсӏусӏэфэу къакӏощтыгъэр хъохьэжъофэу хым тэтэу къэсыгъ. Тӏуанэ къэчъэжьи, янэ дэмэ къариӏуагъ: Нан, нан ыӏуагъ, ӏэсӏусӏэфэу тлъэгъущтыгъэ ыӏуагъ, ар хъохьэжъоф ыӏуагъ, щта ар къэкӏуагъ, щта ар къэкӏуагъ, лъэу тшӏэтэ, лъэу къыташӏэтэ ыӏомэ щта. Итӏуанэ айнэсфэрэ мэзым махэу къыхэӏукӏхэрэр нахь фырэхъух, нахь къэблагъэх, къэблагъэх. Рэхъурэ псэуми гу лъитагъ. Шъуз котэ шъэфэу рэгъух яублагъ. Кӏэлэцӏыкӏухэри ращтэхи яянэхэр пытэу къаубытыжьыгъэх. Лӏыхэр къызышъхьэпкӏэтхи мачъэхи мэзым ипакӏэкӏэ ӏууцуагъэх, къыхамыгъэкӏонхэу, яунагъохэр къагъэгъунхэу. Ау къагъэгъунышъутхэп. Адзэу къэсыгъэр борэхъух, ӏашэ бэу яӏыгъ, кӏуачӏэх, уафикъужьытэп. Адыгэхэр ерагъэу къашӏыгъэх. Къатахьэхэу яублагъ, ягукӏэхэу ягукӏэхэу, хым ипакӏэкӏи къадэмыгущыӏэхэу ягукӏэх. Уизакъо гу лъыптэни пшӏэн фай лъэу пшӏэтэр. Цуакъи ящыгъэщэп, сакуи ящыгъэп, шхыни яӏыгъэп. Ягукӏэхэу къызэхатӏыцӏэхэу лъэгъуаемкӏэ акӏхэу яублагъ. Яшӏэщтэри ямышӏэу, ягурэ кӏодыгъэу кӏыкӏхэу кӏыкӏхэу яублагъ. А зыгорэ къэзэон яӏуагъэми, а псычӏыишъхьэ къеохи хым хырадзагъ. Гу лъатагъ, я хым уаукӏынэу къыхадзэт, я уиунагъо уригъусэу дахэу укъэнэжьыгъэ тӏэкӏумгэ къухьэм укӏыкӏыт. Аущтэу къухьэм кӏыкӏыжьхи псэури ихьагъэх. Ау а кӏэлэхъу цӏыкӏур къагъэщтэшъугъэп ахэмэ. Къахэшъути къачи къачи къухьэм ицпэ мыкууагъ, регягъ. А тихэгъэгу дах. Земыгъэгъап. Земыгъэгъап. Къэтыгъэзэт.